Bol ba. Ka tou ni. No, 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 ka kum thei te. Na kum thei lou? Ka kum thei lou. Na ka chu. Ka chu la chu mat ta. Ka chu ka khin o ta. Kira na na yo. Hai. Kai, Palum. Chin na insunga tou nan la ro do. Nom tou nau te. Le pi chu ko ma, pasi hoi nang pha bu. Ko lang gari nan kitol ano. Palum tou nan chu. Election thu sei diu he, tuni he. Ka ti lou le, sei ni tam tam tai. Election chu ba nai chi ma gari ja ja nan tol na ta. Election nei toh kilhon a he office jong tam che che ta na. Cha chu election office ho ahin chiu tin. Thao thum na ding kham kham cha jong le na. Kidon pan tau te ka ti. Cha chu kong chu. I kihou da lou bia khat na sei kit ta chu. Eini chun mi khat jui u tin hoi ta a. Ama office a chu ka kila re ka ti chu. I ti hin chu mi vang chu. Mun tin a chi ding i don di chu, angol thim niam tulai ni ron thei thei kihol di chu me. Vote i pe lou di khat koma sum thum na chu nom thei lou chu la. Nom lou na chu ahivang a chu chi na lha pi chu me ni lham. I ti he na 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 ve tang ani khu ni le chi na lha di ba chu me. Ai chi masanga sum kitom kitam dom do do cha vang pha yin chu. Plu pu tu chunga hi langva pe khat pe ni lui ro na thei khat i jui lou le. Ai thei te hi pin gel na na. Langva pe khat bep dei chan na chu election thu kisei dang. Na chu ta langva pe khat pe ni dei chan na na jui got ne le. Kei a khu pe thum tan ka kipe. Ka dei min thu go ma sei chu me. Kun langva pe khat pe ni ta ba chu sei ham. Eima in chen ding kikhosa pan tau te ti. Kisa ma sei chu me. MLA ho hi nangho in chen sim gun se dia kilhem lou nei sa. Eima vaicha le le hi thupi thumang a sei ding gel di lou. Alhangpi a nampi khantou ne machal ding ho chu boipi di chu. Tua chu boipi phat kan na pe mang chu. Ai chang cha sa ha chu la. A kisei pa in na mat tu lou chu me. Pathen gel tang. Hello, Pasei. Masang kum 10, kum 15 masang i genthei lai u. Galjam lai, ei le ei kitha to lai u. Chulai a ration khu the thu ne uva kasa puni kisil lai u tabang chu hita lou chu na tulai. Masanga khantou le machal na koiman gel talou. Genthei a chu min aji acha oi vana ding popo chu min agel a. Hitia chu min akimang chai. Chulai a election ding ning khat nin. I vaichat, i hahsat jiuva, hiche pi chu campaign nopna changa nei uva. Hiche culture hi tuni chan geiya i lelhah thei lou chu. Hichu angaina hita lou chu. A umdan chu in chen lampanga chu MLA ka ngaicha tapoi ti dan nei chu ana. Ngaipi chu chui dam. Tulai lampang ma khutdoh khat jong akingol bol thei tapoi ti thu a ka sei chu. Ei le pi ban na dei o. Khosung gamsung em lala hen lang, building kisapa the thu hen lang, alampi jouse sana em lala hen lang, nang tulbu a cheng la chun nalung hei na de. Alampi jouse sana kisem a building em lala kisa, hicha chu tulha na chen teitei le, ipi bana lo dong, ale MLA pan nang sapi dong. Chua sa tu khat se de. Ata chu kin ka dei hi a. I gamsung uvin angaichat chu ipi ham. I pu i pan i dalhah pi nau gamgi chuche hu thei ding mi, ahu jou ding mi. Khantou machal na hin polut thei. Ahilou le, gam le nam ngailutna chu mi toh kidin te thei. Hiti ho chu ngai ahi. I lhen diu chu joh helou mi hi ding. Sum le pai numei a kitah mi hi ding. Chule Pathen dihtah nei mi hi ding. Hichu chun i gamsung a vaihop ta le, iti khantou le machalna kituna i tim da do. Mutna chu. I lungput nau dan vang hi tu chung neo khat lamdang device hi le mang vang ngai ta hi. Pasei, nang hi mi thusei jouse pha sa lele hi o. Palupu nang seng chu dihna chu. Ahivanga mi tulai a MLA te ding khat chu Jalhang a vale thei ho jong adei kit ta. Nangin chidang namdang ho toh kidinte thei ding nati vanga chu min chidang namdang ho toh lhakhom thei ding, kihoupi, akihou thei ding, ti ho bou chu adei ta chu. Jat dang toh kidinte thei nati chu tulai a min mi sutu ahi ti ho kho ta chu. Eima lamkai ding chu eiman idei kilhen dem le mi dei lhen dem? Gel in ta. Eima lamkai ding chu idei tah kilhen ngai chu. Chule nadahsah lang tin nabeng plap beh na nei. Muntina jai Juda na lhah thei kihou le le a. Ajon diu ham? Achu ji tah tah chu mi noise chan um nathei lou. Ahile kalhenpi kit diu ham tong chu. Ami mama ding, ami ngaida da nei kisei le. Koi tobang kinah da da. Danpi noiya thu ahina bang tah a chepi thei ding miching chu ikilhen doh le. Koimacha toh kitumo ni umlou. Koimacha toh kinah kibou ni umlou. Koimacha koma vale le maipha kakihol ni jong ngai nai sai. Ahi chu chu nang hethem ding jeh a, nang dang a hung kihung chu le ipi. Akin hiche khache, khuche kati ding thu umlou. Nangman navettuh chu ache phan te tah nakilhen pa chu, ija pha hi. Kasei ngai louva. Atah hi navale le nachepi ana le. Mun khat na khat in khut tha louna nen ding natoh a ajung ana pe kit. Chu, ding doh te. Chu koma sun nung ken ti um jong le ima ikai he. Tulu pu nang sei jong chu dih tho na chu. Eva thil khat um chu. Na ve ta. Ana ve nge, ana ve nge, ana ve nge. Thil khat na mi la tiang chu mol tum chu me. Kichi them ta. Tara. Alu pu vang ho, kita chiang chungin politics mong mong a kivoppi thei mong mong hi ve ta. Kithei lou pi chu. Ama thu chang chu di chu, ama lunggel banga, i hung lunggel suh keu le iti khantouna um da di. Kin ke suh ke hi chu, akimamo khat cham lou chu be. Ipi pi le mi toh kakinel phat le in panpi ju popo ta. Ka phone hung. Papi ke ho. Papi tu. Hello. Ipi sei mo? Mi nal vadung langa, ko mi hung in ati chu la. Mi nal vadung langa. Hulam kin hon. Nge. Long ve man kin dan hi. Chu chu la palu pu hong sa ko ti. Oh. Palu pu. Oi. Wo, mi nal la, chu te. Pa Thang pu le papi ken hung in ati ve. Mi nal la. Bu nam. Chu to ka chi ta ta hon. Hiche tournament hi ahung lhung ding 16 November nikho le Pu Letpao Haokip, Minister, YAS, Government of Manipur in hondohna anei ding ahitai. Tu chunga hi volleyball jong hung kibol tha ding ahitai. Football a first prize hi lakh 1 le 50,000 ahin, second prize hi le 80,000, third prize hi le 40,000 ahi. Chule volleyball a hi first prize 50,000, chule second prize hi le 30,000 hi ding ahi. Entry fee hi football a hi 7,000 hi ding, volleyball a hi 3,000 hi ding ahi. Last date for submissions of entry form, 12 November 2021. O ka nam lun lai hung tol kum o. Kivon te, del te, papi ka, ngo. Del te, del te. Chiva no um bai la. Hei. Si. Hei. Hei, thou tao. Henu, henu. Hilai hin ve tao ngo. Hei, Palu. Ka thei tui la. Ka thei tui don chai su nang hon hiu chu na. Nang loi ni hiu chu. Ha? Ha? Thei tui am? Em, thei tui hoi la, thei tui am? Bottle a ka koi chu thei tui chu me. Pi na hi sa ha mo. Ha? Bazar a chu thei tui mo. Palu mi ju he ta ka dong chu la. Ai che chu ka kikham sa sa na ma chu thei lou chu. Thei tui hi ma. Kong lim hon hon ba. Thei tui hi ha. Hello. Ma ka ti ta lou pi me. Thei tui chu ba na ta. Hei. Hei. Hei, Palu. Ni ro, ni ro. Thei tui ti ba me. Yo, chu le kham din. Chu ti ha mo. Cho, cho, cho. Ye. Hey. Ipi na ngaito a chu, mi thei tui chu. Na gu uva kham dan dan a chu na um mai. Asa chu na koi thei chu, a ju ham pi ti chu na kun thei tui le sa koi thei chu. Thei tui chu ba na ta ka don le nam thal thal a. A ki chim ke chu. Na lunggal a na kham hi bou chu pasei. Sup dia kan po hi bou chu he. Sa toh me dinga, me tui kan kipu chu na don uva, na chuti kham hi chu. Ai chu ma thum lou pi chu. I kihouto thei u le, me tui an le, kham mo chu hilou chu. Che, ikhat, mo rang kipha ngal ngal a. Gigi Cafe a, piang khat kan neo te. Ai, una. Gigi Cafe te. Chim te. Se, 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 se. Gigi Cafe lou, Gigi Hotel lou to. Ina du na nang ni. Tuni nang ni na liu han a ve ta. Hoi, hoi. Ni le lam se ma. Menu enjoy bo. Cha chu, da dei dei kilhan u. Le no, nang, da neo pen nang ma dei dei ne liu ai tai. Mix fruit, lau. Ka bon ba. Na. Oi. Nai na, nai na. So, sa. Mix fruit. Chi mo. Ya, chi apple hi ana. Chi avocado, ban le chi komla, chi dragon fruit. Abana bong noi ta na. Thei jouse kihel khat e. Thei jouse hello ma. Grape jong jao hile na. Grape jong jao. Tui jong jao hi kati tui. Grape jong na kiba chang sa. Ya sen hi. Ale le a sen ho hi ipi ham? Dragon fruit hi ve ta. Ahi le Satan in ne ui ta hi la. Hey, chi. Ne kom dil dil bina hi bo. Hey, nang chu ne. Gigi Hotel ten. Present in bolo he, pai pet te. Chi ipi de ho. Drum khetna di ha, ipi ha. Ai lu le chapang ho. Keng chut mo ya hui nau hui te jin ti. Cho chu, tua thi sia kine talo cho cho ya ni jo chu me. Nu de so. Ta pu jo nang khat, kin khat, a khai do kham kham chi ne dai ye. Ti kisun kha thei lou hi la. Ni chu mi kha kha da de. Chen. Ta chen ni. Pa Thangpu hin la o. Kei ya di dan ne. Nge, nge, nge. Nga nga di kila o. It's the motherfucking D-O-double-G. Ai, tia, ai, ti kini a, hiche kini a chai dam kati. Koima chi jong pun te. Nei e. Adu tuang ho kita chiang chungin politics mong mong a kivoppi thei mong mong hi ve ta. Hithei lou pi chu. Ama thu chang chu di chu, ama lunggel banga, i hung lunggel suh keu le iti khantou na um da di. Kin ka het suh kei hi chu. Mi toh ka kini phat le in panpi jui popo ta. Action. Eima vaichat lele hi boipi di lou pi chu. Alhangpi anampi boina, hahsatna, khantouna machalna ding ho chu, hicho joh chu del di chu. Yo le na pe mang ya li ta. Vai ta. San. Eima lamkai diu chu, eiman idei kilhen dem le mi dei lhen dem? Gel anta. Eima lamkai diu chu idei tah kilhen ngai chu. Chule na dahsah lang te na bing plat be na nei ta.